Ima mungna Rinmyo, aru Simeon ma Shamdara hune. Haru Korean nao kasaka, tuja tamra kasaka, chilala, malala, kasasa katongva da, rarama mung Tekhamti wui selo. Re naptale jumai. Re achu khanchar je lar phun je ne. Kare je Corinthians 6 je chanra kaju. Chuna muna kasisu saikora apar raje ano machun sula tsama sulu. Awui ming Ashanghui, ai Hongman naone. Katheibing changcha ningshinaide. Ani Judah house wui di pākidune. Kharibui Corinth 3:10. Kapi kasangwui 31 apung 1. Kasāsā atetwui aparāwui ming Tektai Khandao sālo. Ya. Iram tuili va chi last li zang chila. Ya ye dangka, sāke dangka. Eina Reuben House wui lādanei. Aiwui mungna Chihan Ngamchi. First Corinthian kapai kashewa 30, tuiza 31. Patalala, phashalala, kasāsāwo ot katonga Varivarāwui mung tekmatei khavai sālu. Ida Shimrei Singh daiye, i Ashers leidanei. Liuina pāniwui Bible text hi Khare Corinth nao kapi kasā 10 tuiza 31. Tā khala mo khala. Tā khala mo khala. Sākhui katonga Vareda tekmatei khavai sālu. Ivang mang hi Edson Raiye, i Benjamin House vang adanei. Ina alui Bible pan chi kakali hi, Khare Corinth nao akham 10, tuiza, kapi kasha, 31. Saikhala, mengkhala, kasāsā saikora, Vare vang mang tekmatei khavai sālu. Lingphashin Ruti. Awui aming Tangkhul wuni Pamreithan hoi. Kok eram wuni Amreithan hoi. Levi House rui leader sākane, awui partner na Singsing hoi. Athi ani pari kahi. Khare Corinth nao ru. Kapi kasā 11 ru 30 rang kha di pari sākane. Bible li hithāda haiye. Lārari morari. Akhawui ming engaikhui sāphalungli kane. I hi Tharmichon, Naphtali House Veraway. Aine, so Bible scripture pānei chi hi Corinthians shiri vave, chapter 10 ve verse 31 ve rakhove. Zāle, sāle, kahaha zaimkhai. Apazi khamawui amei thākhaiki halo. Oh, ming Sanu Chansa, ainu Asher team danei. Atho, ainu pājuki hi first, oh. Khare Corinth nao 10, oh, khumnu 30 rangko. Phrakali, mangkali, kasā saikongi Varivarāwui tekteikhui vang sālu jingne. Elder Min, he, Aton. Ukpaje, he, Joseph da group leader. Ada three de he, three dem he. First, kashang Corinthians, da som da, som thum kashang. Samplu, samplu, inamplu, nangda khluk tiko kha. Nangda khluk tiko kha, Ishorda, Ishor nang. Tingtina ko. Amangna pamya phiraye, ai talui dane. Simeon wui team leader ne. Aina liu poni chena. Khare Corinthians kapi kase sharo. Tuiza sharo, thomro kakasi. Kha rolaga, shailaga, kasoso katungo. Vareda tekmatai khavai solo. Nangshi sharuwe. Iwui amingna Mimi, ina Reuben wui eina nei. Khare Corinthian kapi kasang tharā tuicha thumrāda akha. Ot kasā sālala, manglala. Ot kasā saikorawui vang Varewui ming tekmatei khavai sālu. Aran noro kakbamlo, ave mine nickname da Atinao leiya, me aspane kapi mine Mighty leiya. And Judah ve house leader hame. Aso ane pahadi chi Bible text ne, sukhi Korinthnao tharā he, zingkasang sungthung le kade. Zāle mangle kahā kahā kachundo Varevālo tekmatei he halo. Nishina hai. Oh, mingsa Wanyao Huiye, athu hi ai Tuiniamnao sai leilei. Athu rākhui hi, ainu Benjamin House do rai leilei. Athu ainu pā chikhui memory verse hinu, khare Corinth li kapisang sākhui tharā chiwui akhum thumrāra angko. Pharā kadili, mang kadili, kasā sāi aponi Varewui ming teknai hui sālo. Ningshinai. Aive mine Singsing Rimai. Ai Tangkhul Lungdung Rongmei Rawai e. Levi House wui leader hawai so he. Asanya pani chi Bible text hi. Shurukhu chi Corinthians haji sa tharāge, tuiza tharālaga ta. Zāle, sāle. Zāle, sāle, kahā kahā, zāge makhai, pākazi hamawui tama thākha hi halo. Aja anuda ili sopunye. Jida chingjira ya kare asin niga ye. Jinya chi Bible text phungki nye. Khare Corinthians chapter 10 je ye. Chanra kakyu. China ye, or yana ye. Namwanye kakyu, kyulalo, mulalo. Kasin ke to. Kasin ke to, kasin ke ji dama sulo.